Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman pecinta tanaman obat herbal. Nah, pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi resep herbal alami, yaitu bagaimana cara mengobati atau menyembuhkan masalah batuk yang lama atau batuk menahun. Nah, di sini saya akan berbagi resep ya, tradisional dengan menggunakan 2 bahan saja. Dan ini sudah terbukti oleh banyak orang, dan alhamdulillah mereka yang memiliki masalah batuk menahun atau batuk yang berangsur lama ya, sampai saat ini tidak kambuh-kambuh kembali. Nah, bahan yang pertama adalah dari kunyit, dan yang kedua adalah dari cangkir atau kelapa yang masih kecil atau bakal dari buah kelapa. Nah, cara yang digunakan yaitu kita hanya memarut kedua bahan ini ya, kita parut saja tanpa harus tambahan ada air ya. Kita parut, kemudian kita peras. Untuk takarannya setengah sendok dari perasan kunyit dan setengah sendok makan dari hasil perasan kelapa muda yang kita parut ini, cengkir ya, bukan kelapanya. Nah, campurkan kedua bahan perasan kunyit dan cengkir ini, kemudian kita langsung konsumsinya. Nah, lakukan pengobatan ini secara rutin minimal 2 kali dalam sehari, pagi dan malam akan menjelang tidur. Nah, lakukan secara disiplin, insya Allah masalah batuk Anda akan segera terobati. Baik, terima kasih, selamat mencoba, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.